Yesus berkongsi dengan kita pemerintahan ini, dengan kemenangan ini, dan dia bersama-sama dengan kita memerintah 1000 tahun di bumi ini. Aku melihat beberapa faktor. Lantas orang duduk di atas dia dan diberi kuasa sebagai hakim. Jadi ini masa hakim, penghakiman. Aku melihat roh-roh yang orang yang telah hancur kepala kerana memberikan kesaksian tentang Yesus Kristus dan firman Tuhan, yang tidak menyembah binatang itu atau patungnya, dan tidak menerima tandanya di dahi atau di tangan. Dahi ialah sini, tangan kanan. Okey, apa nombor itu? Ingat tak? 666. Jadi jangan beli kereta 666. Ya, 666 dijual. Saya mau beli. Tak mau, sebab ini tanda nombor binatang yang akan muncul, binatang yang melawan Yesus Kristus. Binatang. Ada lagi nabi palsu. Sekarang itu pop di Roma kan, dia kata Alkitab ini kita mau tukar. Itu palsu, dia kata. Mau tukar Alkitab supaya menjadi moden. Jadi ini ialah nabi palsu. Jangan tengok, jangan fikir sama dengan dia, berkongsi dengan dia. Jadi kitab ini tetap dengan kita, jangan tukar Alkitab. Okey. Menerima tandanya di dahi atau di tangan sini. Mereka itu hidup dan memerintah bersama Kristus selama 1000 tahun. Jadi ada orang yang akan dipancung kepala. Macam dipancung kepala, tahu kan? Ada nampak kan di dulu punya wayang-wayang kan, pancung kepala. Semalam kita bertemu dengan kawan kita dari Eropah, Georgia. Dia ada cakap, sebab Pastor Tony ada tanya dia, ada satu masa di sejarah yang sebenar, itu kumpulan itu orang Mongolia berlawan sampai ke sana, negara barat sana. Mereka mula-mula menyerang negara China, berdekatan mereka lah, sebab Mongolia sekarang ialah di timur, dekat China, termasuk dalam negara China sekarang. Dulu mereka terkuat dalam pemerintahan seorang nama Genghis Khan. Ada belajar tentang sejarah ni? Ada? Genghis Khan. So dia yang mulai peperangan dengan ramai. So dia menang. Dia kata semacam Genghis Khan. Gayanya ya mirip, ada sedikit mirip. You Google dalam internet, macam mana dia muka, mirip ada sedikit. Nenek moyang kan. Jadi mereka sudah berlawan sampai sana tahu di negara barat. Dan juga masa itu orang dia kata orang Muslim pun datang. Orang Muslim datang ke negara mereka, dan mereka terjumpalah. Satu itu patung Yesus Kristus punya patung, mirip Yesus Kristus. Dan itu orang Muslim pun kata, kalau siapa yang step on it, pijak atas batu ini yang mirip Yesus punya wajah, kita akan tak pancung ke kepala you, tak bagi you bebas, boleh free. Tapi siapa enggan pijak ini patung Yesus punya, kita akan pancung kepala dan tembak atau apa. Masa itu pancung saya ingat. Mereka pakai itu pedang, sword pedang. Masa itu belum ada tembakan. So dia kata siapa? So secara sebenar kan, berapa orang yang tak enggan? 100,000. Dia kata 100,000 orang tak mau pijak pada batu wajah Yesus itu, dan mereka pancung. Mereka tak mau, sebab ini Tuhan, simbol Tuhan Yesus. Mereka tak mau pijak. Kalau pijak, you fikir macam mana pijak?
you. Ialah kalau you pijak ialah tak mau Yesus lagi. So itu tanda 100,000 orang rela korban di pancung kepala. Jadi orang macam ni akan bersama Yesus. Mereka, nama mereka dicatatkan sebab mereka tak mau tak mau reject tak mau reject Tuhan Yesus. Mereka mau Yesus, Tuhan Yesus. Mereka rela mati. Jadi sesiapa yang rela dipancung kepala kerana memberi saksian tentang Yesus dan firman Tuhan, tak menyembah binatang itu atau lembu dia dan atau patungnya, tak terima tandanya di dahi atau di tangan, mereka akan bersama dengan Yesus dan memerintah dengan Yesus selama 1000 tahun. Ini orang yang selamat, orang yang terselamat, sudah diselamatkan oleh Yesus. Ya, jadi mungkin ada satu hari mau Yesus atau tidak. Kalau tak mau Yesus, kita bebaskan you. Kalau you mau Yesus, kita tembak you. So ada satu hari mungkin ada cabaran macam ni. Mau Yesus atau tak mau Yesus? Mau Yesus atau tak mau? Mau atau tidak? Mau atau tidak? Mau atau tidak? Ada satu hari macam ni. Kita mesti kuat. Jadi kita mesti tabah hati. Itu ialah cabaran kepada setiap orang, tua atau muda. Jadi kita mesti tabahkan hati. Kalau kita mau percaya, kita mau sampai akhirnya, tak mau setengah jalan kata, semua orang ikut loh. Semua orang ikut itu mau menerima itu tanda pada tahi tangan. Semua orang tak mau datang gereja, saya pun tak mau. Semua orang tak mau percaya lagi, saya pun ikut loh. Senang, jalan yang senang ya. Jalan itu senang, tapi akhirnya membinasakan. Akhirnya tak selamat. Okey, jadi kita mesti memilih. Okey. Yesaya 11:6 sampai 9. Ini masa pemerintah Yesus untuk 1000 tahun. The millennial reign of Jesus. Kita panggil bahasa Inggeris the millennial reign of Jesus. Diambil daripada buku Yesaya 11:6 sampai 9. Keadaan masa itu bila Yesus memerintah tanpa iblis punya iblis tak ada lagi, dia dikurungkan kan, diikat 1000 tahun tak boleh keluar. Ini akan berlaku masa itu aman, masa itu dunia sangat aman. Serigala akan tinggal bersama-sama domba. Pernah nampak tak sekarang serigala boleh tinggal sama dengan domba? Ada. Sekarang punya masalah. Kalau you pergi hutan, serigala boleh kawan dengan domba. Tak boleh kan? Mesti dia makan kan. Harimau bintang akan berbaring dengan anak kambing. Ajakan. Sudah jadi jinak. Serigala jadi jinak. Harimau bintang jadi jinak. Anak lembu, anak singa dan ternakan tambun yang akan tinggal bersama-sama. Dan kesemuanya akan dipimpin oleh seorang anak kecil. Wah, anak kecil kuasa. Kuasa. Tengok. So semua akan jadi macam dulu di Kejadian, masa Adam dan Hawa sebelum mereka berdosa, semua harmoni, semua sempurna. Okey, lagi. Lembu betina dan beruang akan bersama-sama merabut rumput. Beruang tak makan daging lagi, makan rumput. Anak masing-masing akan berbaring sama-sama. Dan singa akan makan jerami seperti lembu. Singa tak cari daging untuk makan lagi. Dia makan macam seekor lembu. Rumput ke serami ke jerami. Okey.
Lagi, anak yang masih menyusu dan akan bermain-main dekat lubang ular senduk buyur. Siapa sekarang akan kalahkan anak kamu main dekat lubang ular? Akan kan? Dan anak yang cerai susu akan menggulungkan tangannya ke dalam liang ular berbisa buyur. Tidak ada yang akan membuat jahat ataupun membinasakan di seluruh gunungku yang suci, kerana bumi akan penuh dengan pengetahuan tentang Tuhan seperti air meliputi laut. Nah, jadi ini suasana yang sangat aman, yang baik. Okey, lagi. Pada masa itu akan penuh dengan keamanan. Mika 4:3-4. Boleh kamu baca tak? 1, 2, 3. Ia akan menjadi hakim antara banyak suku bangsa dan akan memutuskan perkara bagi bangsa-bangsa yang telah sampai ke tempat yang jauh. Mereka akan menempa pedang mereka menjadi mata bajak dan tombak mereka menjadi pisau pemangkas. Bangsa tidak akan lagi mengangkat pedang terhadap bangsa dan mereka tidak akan lagi belajar ilmu peperangan. Jadi masa itu penuh keamanan. Jadi bangsa-bangsa tak akan belajar untuk ilmu peperangan. Okey, tak angkat pedang lagi, tak mau melawan dengan bangsa, dan mereka akan duduk bawah pokok anggur dan pokok ara tanpa ada pengusik, kerana Tuhan alam semesta telah berfirman. Ini ayat apa? 4. Ayat 4. Ya. Tengok, setiap orang akan duduk di bawah pokok anggurnya dan di bawah pokok aranya tanpa ada musik, kerana Tuhan alam semesta telah berfirman. Lagi Yesaya 35. Orang yang ditebus Tuhan akan pulang dan masuk ke Sion dengan sorak-sorai. Sorak-sorai ialah bersukacita lah. Kesukaan yang kekal akan menghiasi kepala mereka. Mereka akan memperoleh keirangan dan kegembiraan. Manakala duka cita dan keluh kesah akan hilang. Jadi kalau perkara yang susah ke di masa ini akan lenyap dan semua orang gembira. Okay, lepas itu Zahir 34. Dia kata mereka dan juga tempat-tempat di sekitar bukitku akan ku buat menjadi berkat. Aku akan menurunkan hujan pada musimnya dan akan ada hujan berkat. Hujan berkat itu ialah akan menghasilkan apa yang kamu tanam, atau ada menghasilkan buah ada makanan ke apa yang kamu perlu. Itu hujan berkat. Blessing hujan berkat. Kadang-kadang kita susah payah untuk tanam-tanam tak jadi, banyak tak jadi. Air itu hujan kuat sudah pecahkan itu semua baby punya anak yang kamu tanam. Jadi masa itu tak ada, dia semua pekat-pekat akan datang. Okay? Pokok-pokok di padang akan mengeluarkan buahnya dan tanah akan mengeluarkan hasilnya. Mereka akan tinggal dalam aman di tanah mereka. Dan setelah aku mematahkan kayu kuk mereka serta melepaskan mereka daripada tangan orang yang berhamba mereka, mereka akan tahu bahawa akulah Tuhan. Jadi apa yang buat itu kedatangan kuk lah yang tak boleh berhasil, semua dilenyapkan. Jadi semua diberkati. Lagi negara bumi itu akan diberkati dan menghasilkan banyak buah dan tumbuhan, dan negara Israel akan dipulihkan. Kejadian 12. Kejadian 12. Tuhan berjanji Abraham negara Israel akan menjadi berkat kepada semua negara. Dan Tuhan juga berjanji kepada Raja Daud bahawa Israel akan kekal selamanya. 2 Samuel 7:16. Okay. Jadi dari mula Bapa Abraham, Tuhan
sudah berjanji, saya memilih kamu sebagai satu bapa, menjadi satu bapa kan kepada negara Israel yang akan datang. Negara Israel akan menjadi berkat kepada semua negara. Lagi dia pun berjanji kepada Raja Daud. Dia kata negara Israel akan kekal selamanya. Dia kata keluargamu dan kerajaanmu akan kekal selama-lamanya di hadapanku. Takhtamu akan kukuh selama-lamanya. Ezekiel 37. Dan katakan kepada mereka, beginilah firman Tuhan. Ketahuilah aku akan mengambil orang Israel daripada kalangan bangsa yang didatangi mereka. Aku akan mengumpulkan mereka daripada segala penjuru dan membawa mereka ke tanah mereka. Mereka akan kujadikan satu bangsa di negeri itu di atas gunung-gunung Israel. Kemudian seorang raja akan bertakhta atas mereka semua. Mereka tidak lagi menjadi dua bangsa dan tidak lagi terbahagi kepada dua buah kerajaan. Tuhan bercakap dia akan menyatukan Israel sebagai satu negara. Tak ada belah kepada dua lagi. Okay? Dan mereka kembali ke tanah mereka sendiri. Saya akan habiskan. Last Zakaria 14:9. Maka Tuhan akan menjadi raja atas seluruh bumi. Pada hari itu Tuhan ialah satu-satunya dan namanya satu-satunya. Ya, Tuhan akan menjadi raja atas seluruh bumi. Amen. Saya akhirkan ini 2 Timotius. Jadi untuk hari ini kamu sudah dengar semua yang akan berlaku. Ini segelintir apa yang kita dapati ya dalam kitab suci, apa perkara yang akan berlaku. Okey. Jadi akhirnya yang penting ialah 2 Timotius 2:12. Jika kita tabah, kita juga akan memerintah bersamanya. Jika kita menyangkalnya, deny. Tak akuinya lah, okay? Dia juga akan menyangkal kita. Kalau kita tak akui Yesus pun tak akui kita. Siapa ini? Saya tak kenal kamu sebab Yesus sudah kenal. Saya tak mau Yesus, saya tak mau Yesus, saya takut. Saya tak mau Yesus di kalangan ramai orang sebab kamu tak akuinya. Dia pun bila kamu mau berhadapannya, dia kata saya tak kenal you, saya tak kenal you. Jadi bagi kita message ini hari ini khotbah yang penting kita tabah. Jika kita tabah sampai endure, tabah ialah endure sampai akhirnya, kita juga akan memerintah bersamanya. Jika kita tak akuinya, menyangkalnya, dia pun tak akui kita. Ya. Jadi kadang-kadang kita kata, mengapa Tuhan tak tolong kita? Sebab kita tak akuinya. Jadilah ini ialah pembalasan, macam pembalasan lah. Jadi apa you rajin tanam berhasil. Kalau you malas, mengapa tak ada apa kosong di tanam? Sebab tak meluangkan masa untuk tanam apa-apa. Jadi tak boleh timbul apa. Jadi kalau kita tak akui Yesus, kita mau bila masa susah kita, baru kita seru kepadanya, baru kita doa, tolong Yesus. Kadang-kadang tak sebab kita seringkali tak mau akui dia, seringkali degil tak mau akui. Tapi kalau kita akui dia pun akui kita. Amen. Dia pun kenal kita. Ni saya tahu mirip dia, saya tahu wajahnya. Ya. Okay, mari kita bangkit. Biar kita menyanyi dulu, lepas itu kita berdoa.